Ӑҫта вӗренме каймалла, мӗнле професси суйламалла? Аслӑ классенче вӗренекенсене самай хумхантараҫҫӗ ҫак ыйтусем. Пурнӑҫ йӗрки мӗнле пуласси профессирен нумай килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ӑсталӑх класӗсем чуна хӑш професси ҫывӑхраххине пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Электрик, ҫӗвӗҫ, машина тата трактор тӑвакансем. Ҫакӑ тата ытти профессисене ҫак техникумра куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн кунта пӗтӗмпех ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ. Пысӑк та ҫутӑ аудиторисем, хальхи йышши компьютер класӗсем, ӗҫ профессийӗпе ҫыхӑннӑ оборудованисем. Професси суйласа илме пулӑшас эрнере шкул ачисене кашни професси пирки тӗплӗн каласа кӑтартаҫҫӗ, станоксемпе ӗҫлеттерсе кӑтартаҫҫӗ. Техникумра ачасене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем автомеханика ӗҫӗпе паллашрӗҫ, токарный станоксем ҫинче ӗҫлерӗҫ, фрезерный станок ҫинче ӗҫлесе пӑхрӗҫ, видеоматериалсем пӑхрӗҫ техникум ҫинчен. Мана питӗ килӗшрӗ станоксемпе ӗҫлени, компьютер ҫинче детальсем проекци туни. Эпӗ ку техникумра вӗренесшӗн. Пирӗн республикӑра 25 ытла вӗрентӳ учрежденийӗ профессиллӗ пӗлӳ парать. Ҫулсерен 7000 ытла ҫынна вӗрентсе кӑларать. Вӗсем кашниех республикӑри предприятисемпе организацисемпе килӗштерсе ӗҫленӗрен вӗренсе тухаканӑн ыранхи куншӑн пӑшӑрханмалла мар. Вӗсем валли ӗҫ тупӑнатех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.